Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi, le 10 Septanm 2024. Parey labitid, pour konmanse, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Batiman Carnegie anvil i reouver dan en seremoni ofisyel kot envite in ganny sans vizit sa batiman. Minis pour Transpor in dir Lasanble ki en master plan pour redevlopman airport in konplete, me i reste pour vwar si sa proze i afordab pour pei. Touzour dan sesyon kestyon dan Lasanble bomaten, Minis Billy Rangasamy in dir i ankor annan serten difikilte teknik pour kapab redwir inondasyon Pointe Larue kan i annan gro lapli. Anbasader sortan Laswis pour Sesel i rann Prezidan Ramkalawan en vizit adye apre mwens ki 2 an depi ki in akredite. Osi dan bilten tanto, en group dimoun ki pe viv avek Alzheimer i partisip dan en latelye konman en form terapi pour ed zot pli byen apresye kouler. Minister pour Spor, Lazenes e Lafanmir i sinyen lagreman avek Lasosyasyon pour Ledikasyon, Formasyon, Prevansyon e Lotonomi ki baze La Réunion pour byennet bann dimoun avek dezabilite e sa ki vilnerab. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Apre plizyer mwan travay renovasyon, batiman Carnegie anvil in reouver ozordi. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ansanm avek Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, e Sekreter Zeneral pour Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, ki ti koup riban pour ofisyelman reouver sa batiman. Sa batiman i annan en larsitektir kreol e ozordi i en latraksyon prensipal lo Laveni Lendepandans. Prezidan Ramkalawan i dir ki vreman enpresyonnen par sa travay renovasyon. Sa ki vreman enteres mwan e sa ki mon vreman enpresyonnen avek, se lafason ki nou'n kapab transform en batiman ki ti'n en pe ganny neglize. 2019 i ti'n aret ganny servi. En pe parey letan ou mazin National Library osi tou. Konmsi i annan enn de sa bann batiman ki vreman enportan dan listwar nou pei, bann batiman avek sa karakteristik kiltirel, tradisyonnel ki malerezman nou'n neglize. E ozordi, byensir, mon vreman kontan letan, e la mon zwenn avek Msye André pour dir ki bann travay ki'n ganny fer, sa travay restorasyon, e se prensipalman atraver GICC ki sa bann travay in ganny fer, ki konmsi i donn nou en apersi lo ki mannyer keksoz ti ete. E sa ki osi enportan, se lafason ki zot in kapab retourn, par egzanp, Carnegie, ki mannyer i ti ete letan i ti ganny konstri, letan zot ti termin sa konstriksyon an 1910. Nou pou annan plis detay lo sa size dan en prosen bilten. Minis responsab pour Transpor, Anthony Derjacques, in dir ki en master plan pour redevlopman airport in fini konplete ler i ti pe reponn en PNQ bomaten sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay. Minis Derjacques i dir ki sa in ganny fer atraver en lagreman avek Lotorite Por Abu Dhabi. Minis Derjacques i dir ankor annan plizyer letid ki bezwen ganny fer pour vwar si sa proze i afordab pour pei. En master plan i en plan o nivo ki permet nou konpran tou bann bezwen lenfrastriktir lavyasyon ki nou airport pou bezwen dan sa prosen 30 an. I konpri tou bann letid neseser, parey tourism forecast, enkli kantite, kalite avyon ki nou ekspekte deservi. Sa i permet nou dimansyonn bann nouvo lenfrastriktir korekteman. Apard bann letid teknik, ti pou annan osi letid finansyel pour nou konpran lenvestisman ki nou bezwen pour enplimante dan sa devlopman e si afordab pour nou pei Sesel. Sa master plan in konplete e dernyen prezantasyon ki nou ti fer ek Cabinet ti le 26 Zen sa lannen. Cabinet ti ankor annan en pe rezervasyon e zot ti rekomande ki nou al explore ankor bann lopsyon posib pour bann serten lenfrastriktir. Tanka funding ki nou bezwen e metod funding ki nou pou antre ladan, sa pa ankor ganny finalize. Bann analiz i ankor pe ganny fer e tousala i en pe konfidansyel akoz nou ankor pe negosye, nou ankor pe diskite avek plizyer partner. Tel moman ki Cabinet i aprouv sa master plan ek son bann kou asosye, enkli son metod envestisman, savedir son financial plan ki nou pou servi, Cabinet osi pou rekomande ki mannyer plis lenformasyon pou ganny donnen avek tou manm piblik, espesyalman pou ganny donnen avek Lasanble Nasyonal. Dan mazorite ka, gouvernman in ganny bon korperasyon avek propriyeter prive konsernan wayleave oubyen permisyon pour pas lo en morso later. Sa bann wayleave i prensipalman pour permet devlopman lenfrastriktir pour benefis manm piblik. Minis Billy Rangasamy ki'n reponn kestyon lo sa size dan Lasanble Nasyonal ti azoute ki konman en dernyen rekour, gouvernman anba lalwa i kapab pran sa later dan lentere piblik si negosyasyon pa pe abouti dan nanryen. Epi i ti pe reponn kestyon MNA Baie Lazare, François Adelaide, lo demars gouvernman pour adres e rezoud sa problenm wayleave. Zeneralman, wayleave i ganny adrese atraver lazans ki pe enplimant son proze. Zot bezwen idantifye bann vre propriyete later prive sirtou e angaz avek sa bann propriyeter pour ganny laprouvasyon wayleave pour fer zot proze. Sa lapros ki annan an plas pour lemoman. Deplis, si annan en parti sa negosyasyon ki sa lazans pou bezwen lasistans Departman Later dan mon minister, nou departman i touzour reste angaze e donn lasistans neseser, baze lo nou leksperyans. Byensir, negosyasyon avek sa bann propriyeter prive i reste touzour, mon repete, touzour nou opsyon preferab dan nou sosyete demokratik, kot pour nou kapab tonm dakor lo en solisyon amikal e profesyonnel pour benefis tou sa ki konsernen piblik, kominote, sa propriyeter li menm, eksetera. Me si par kont sa lapros pa materyalize, byensir Onorab, parey ou konnen, anba lalwa, i reste en opsyon pour gouvernman ganny akse avek sa later dan lentere piblik. Me selman, Mr Speaker, menm avan nou kapab servi sa opsyon, i annan bokou konsiderasyon serye lo merit, laspe legal e okenn presedans ki sa i kapab ganny pran an kont dan sa tel sitiasyon. Pa en keksoz straightforward, i annan bann analiz vreman enportan ki nou bezwen fer. Byensir, si apre tou sa analiz ki mon'n mansyonnen, nou vwar ki i neseser pour benefis lenfrastriktir piblik Sesel e nou napa swa, nou pou bezwen aplik sa dernyen opsyon. E sa se compulsory acquisition. An dizan sa, Mr Speaker, pour konklir, mon ti a kontan partaz avek nou Lasanble ki depi ki mon'n pran responsabilite Minis dan lofis, mon rekonnet onetman ki pour en gran mazorite, mon repete, en gran mazorite ka, nou'n kapab ganny en bon korperasyon, en bon lantant avek bann propriyeter prive e nou'n kapab ganny wayleave e nou'n kapab egzekit mazorite nou bann proze. Pe annan amelyorasyon dan kalite dokiman e proze depi ki Lazans Lenfrastriktir, SIA, ti formen 2 an pase e lenpak pozitiv lo louvraz ki pe delivre. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in fer sa deklarasyon dan Lasanble Nasyonal. I ti pe reponn kestyon manm proporsyonnel LDS Anne Bistoquet ki ti pe demann minis pour donn en apersi lo rol SIA e si i pe delivre lo son manda. SIA, parey nou tou nou konnen, I la pour fer sir ki bann proze piblik ki gouvernman i bezwen antreprann, i ganny design e egzekite dan en fason efikas e profesyonnel. An plis, SIA i osi responsab pour fer sir ki sa bann proze i ganny byen planifye e byen entegre dan lezot lenfrastriktir ki egzistan. Mon kontan pour anonse ki in annan en gran amelyorasyon dan kalite dokimantasyon e kontra ki pe ganny servi. An konsekans, sa i annan en lenpak pozitiv lo kalite louvraz ki'n ganny delivre lo teren dan sa dernyen 2 an. Sa mon kapab dir sa avek konfidans, parski so nou kapab, Lasanble i konn byen, mon annan en bagaz enzenyer, pa neseserman politisyen konm profesyon, me enzenyer, e ler mon war sa bann travay ki SIA pe fer, ki mannyer kalite in amelyore, mon vreman, vreman fyer e mon santi ki nou lo bon semen. Ozordi, nou'n vwar ki kontrakter ki an retar lo proze, pirman akoz zot bann move performans, pe ganny penalize dapre kondisyon zot kontra. Nou pe osi vwar enportan sa pwen, vreman, vreman mazin byen sa pwen. Nou pe osi vwar en rediksyon lo bann depans adisyonnel, sa ki nou apel bann varyasyon. I dir nou kalkil byen nou bann proze, nou fer byen nou bann scope, nou fer byen nou bann pre-design requirements e travay pour fer sir ki nou capture bokou plis lanpler nou proze pour nou evit bann varyasyon ki'n kree, ki'n annan pa mal dan lepase par kont. E avek louvraz ki pe ganny fer par Komite Enterministeryel, nou pe get byen bezwen e rasyonnal pour bann proze depi son konsepsyon. Ozordi, nou pe vwar ki bann proze ki konplete i efikas kot i konsern rezourd en problenm ki ti'n ganny idantifye, ki'n rezondet sa proze. Minis Rangasamy in dir ki i annan bokou konplikasyon teknik pour konstri plis dren kot erport Pointe Larue pour redwir linondasyon dan sa landrwa ler i annan gro lapli. Minis Rangasamy in dir ki toudmenm gouvernman pe kontinyen eksplor diferan solisyon relevan e dirab anmezir ki i pe enplimant e analiz sikse diferan proze ki i pe fer dan lentere bann zabitan. Minis Rangasamy ti pe reponn en kestyon manm Lasanble pour Pointe Larue, Conrad Gabriel, konsernan ki'n arive avek en gran plan lo drenaz delo lapli dan move tan pour rezourd problenm linondasyon lo lakot Pointe Larue, espesyalman ant semen erport ziska kot Lakademi Lapolis. In dir ki apard travay pour tir gravye, i annan plizyer lezot proze ki pe al ganny fer pour redwir lenpak linondasyon dan sa distrik. SLTA pe antreprann sa proze third lane Pointe Larue e an se moman, baze lo diskisyon ki'n ganny fer lo sa proze ant lazans konsernen, nou konsyan ki i annan en sistenm drenaz ki pe ganny konstri osi avek e anba semen ki pou ogmant kapasite dan sa rezyon Pointe Larue. Nou'n osi fer design en dren ki pou konekte sa drenaz obor semen Pointe Larue avek sa drenaz dan propriyete erport, e la IDC in dakor pour enplimant sa proze an Oktob 2024. Sa kot nou ti annan sa ex-Agro lepase, so nou annan en cross drain la ki pou anmas sa bann delo obor semen e desarz dan sistenm erport ki nou'n bezwen negosye etrwatman avek SCAA, e ansanm nou'n pran en desizyon pour nou prosed ek sa proze an Oktob 2024. E finalman, atraver sa proze, parey ou okouran, desarz pour konekte France Joseph e Mirabel Housing Estate, ki PUC in antreprann avek sistenm PUC. Travay ti osi fer pour konstri, nou ti profit sa lokazyon, enn bann travay ki SIA i fer pour nou vwar proze lo lanpler, pour nou profit sa lokazyon e met an plas osi bann drenaz pour nou adres sa problenm flooding e inondasyon. Sa drenaz in osi konekte avek drenaz dan propriyete erport e osi avek drenaz lo semen. Sa pe ede evakye delo lapli ki toultan akimile dan plato, sirtou kot sa de housing estate. Sityasyon Pointe Larue i enn ki vreman konplike e sansib akoz son topografi e bann lenfrastriktir egzistan i limit nou bann opsyon. Nou bezwen konsyan ki lenfrastriktir erport i separ landrwa ki'n devlope Pointe Larue, eskiz mwan, kot nou pe fer fas avek flooding, avek delo sale, kot nou tou delo lapli i bezwen desarze. So sa lenfrastriktir airport in separ plato Pointe Larue ek devlopman dan Pointe Larue avek delo sale kot nou bezwen desarz airport. E la i enportan pour nou konsyan ki annan zis de dren, de culvert ki koup anba runway pour desarz dan lanmer. Posibilite pour konstri plis dren parey anba runway i enn ki ou ava apresye pou vin avek bokou konplikasyon teknik. Lasanble in aprouv en mosyon a linanimite ta apremidi. Sa mosyon anmennen par MNA St Louis, Satya Naidu, i dir Lasanble i envit Sesel an antye pour sakenn de nou reflesir lo fason pour protez e promouvwar nou prop lasante mantal e pour siport nou bann konsitwayen ki annan maladi mantal. Plis detay dan en prosen bilten. Anbasader sortan Laswis pour Sesel, Rolf Stadler, in rann en vizit adye Prezidan Ramkalawan State House. I ti ganny akredite an Me lannen pase. Parmi son misyon konman anbasader, i ti pou ede avek sekter tourizm e osi sanzman klima ki afekte tou dimoun. Sesel e Laswis ti etabli relasyon diplomatik an 1981. Anbasader Rolf Stadler i 12yenm anbasader sorti Laswis ki'n akredite isi Sesel e i dir ki i pe pran son retret. We have been working on projects with renewable energy. I think that's the most important thing, especially the projects that we have proposed in Madagascar, but I also discussed with the president, because that's, I think, the future. So we have a huge discussion in Switzerland as well about renewables, and I think that's a big challenge, how to make energy transition that it is sustainable. And for every society, whether you are an island state or like Switzerland in the European mainland, it is very difficult. It is a challenge, this kind of transformation, but it also is necessary, because otherwise, if we don't do it, we face serious problems. And we see today effects of climate change. I think you see it here on the Seychelles. We see it also in Switzerland. You see it everywhere. And this really tells people we have to act. And we have to act now. We have to act quickly. Energy is one of the main issues we have to solve. And nobody has the perfect solution. En group dimoun ki serten pe viv avek Alzheimer, en maladi ki afekte memwar, in ganny sans epanouir e apresye kouler. Sa aktivite ti fer kot Zuri Art Studio, Roche Caiman, dan kad aktivite pour mwan Alzheimer ki an Septanm. Julie Johnston, ki responsab Zuri Art Studio, i eksplik en partisipan konman pour ganny en pli zoli kouler pour penn son pwason. Sak sa bann dimoun ti ganny desen pwason pour penn. Manm Fondasyon Alzheimer Sesel, Nan Lyonnais, i dir ki sa aktivite i en terapi e osi progranm pour sansibiliz dimoun lo sa maladi ki bokou i per pour koz lo la. Pandan lannen, nou fer kantite vizit kot bann lakaz, vizit a domisil, parey nou dir, e nou ankouraz bann dimoun pour fer bann caregivers, pour fer bann aktivite avek sa bann dimoun ki ganny Alzheimer's. Me sa fwa si nou'n osi deside pour rasanble zot en pe, akoz pa tou ki pou kapab fer en keksoz koumsa, me bann ki kapab sirtou pour vin ansanm. Akoz sa dimoun ki ganny Alzheimer's, i konnen li pour dir i ganny Alzheimer's, e i fristre, i angwase, i annan anksiete, akoz i nepli sa dimoun ki parey avan. I annan serten keksoz ki nepli kapab fer, serten keksoz ki nepli kapab dir, kominikasyon deteryore. Donk sa atelye art i enn bann rezon ki nou pe fer li, se pour zot kapab annan en outlet pour zot fristrasyon, pour zot angwas e anksiete. E nou war pour dir mannyer zot pe enterakte ek bann kouler vreman fantastik. Sa i zis en premye latelye ki sa fondasyon pe fer avek sa group dimoun. Madanm Lyonnais i dir ki zot pou fer en lot kalite lar kot zot kapab al penn bann ros. Nou annan apepre 50 dimoun, en. Me selman, si nou regard bann statistik global, nou prezimen pour dir nou annan apepre 1000 dimoun isi Sesel. Selman pa tou dimoun ki'n reach out avek nou, nou ankouraz zot pour reach out avek nou, koumsa nou kapab al vizit zot e donn zot en pe sipor moral, en pe soutyen emosyonnel osi, akoz bann carers i fatige parfwa. E petet zis en pti 1erdtan ki nou pase ek zot i bokou, akoz nou ki take over pour 1erdtan e nou fer en pti aktivite avek zot. Bann ki ti la, menm ki zot in pran en pe letan, zot ti kapab fini penn zot desen. I'm painting. You're painting what? A fish. How do you choose your color? According to the fishes. Sometimes you get fish this color. You like fish? Not really. Kalite pwason ki ou'n penn? En pwason ki mon kapab konpran, ki mon fer li byen, non. Sa pwason mon fer li byen menm. Julie Johnston, ki responsab Zuri Art Studio, i dir ki i organiz plizyer aktivite, sirtou pour zanfan. I fer resorti ki pour sa enn, se pour montre bann dimoun koman lar i vreman edan. I also do adult private tutoring, art lessons. As therapy, this is actually only the second time I've tried. We had a group of children on the spectrum, so we tried the art as a therapy. It's a little bit harder. I think you need more tangible materials like clay work, things that they can work more with, like modeling, than actual using the brush and using the water as a therapeutic. Zuri Art Studio i trouve dan Bird Sanctuary, Roche Caiman. Minis pour Spor, Lazenes e Lafanmir i siny en lagreman avek Lasosyasyon pour Ledikasyon, Formasyon, Prevansyon e Lotonomi, ALEFPA, ki baze La Réunion, pour byennet bann dimoun avek dezabilite e sa ki vilnerab. Sa i en lagreman ki pou ede dan serten domenn pour, parey mon'n dir, byennet bann dimoun avek dezabilite. Ti dan en rankont kot Family House Bel Eau ki Minis pour Spor, Lazenes ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti zwenn ansanm avek Vis Prezidan Lasosyasyon pour Ledikasyon, Formasyon, Prevansyon e Lotonomi, ALEFPA, pour siny sa lagreman. Sa lagreman i enn ki pou ede avek bann problenm ki pei pe fer fas avek, tel ki vyolans, labi, lasante mantal e lezot ankor. François Cuvelier, ki Vis Prezidan sa lasosyasyon, i dir ki'n zwenn avek serten lorganizasyon non-gouvernmantal e serten minister pour koz lo bann pwen konsernan. Et depuis 2014, donc, nos dirigeants, notre gouvernance avait décidé, suite à des sollicitations notamment de l'île Maurice à l'époque, de mettre en place une démarche concernant la coopération internationale. On a réalisé des actions de coopération dans des domaines aussi variés que l'autisme, que l'accompagnement des personnes vulnérables en établissement, que de l'accompagnement des jeunes en difficulté. Et puis, donc, ces derniers temps, on avait décidé, notre gouvernance, de relancer cette coopération sur le territoire des Seychelles. Et à cette occasion, on a rencontré au mois de novembre de l'année dernière Madame la ministre de la Jeunesse, des Sports et des Affaires sociales à La Réunion. Donc on avait essayé d'initier une démarche de redémarrage de ces actions. Et notre venue cette semaine se situe un peu dans ce cadre. Les soutiens, bien évidemment, on va bénéficier de l'aide financière de l'Europe pour nos actions. Ce qu'on va demander quand même aux pays qui bénéficient de ces actions, c'est, comment dire, une contribution à notre démarche. Et bien évidemment, ça nous permettra d'organiser, en fonction des besoins de chaque territoire, des actions de formation, d'expertise, d'accompagnement. Et même, on a prévu, et ça s'est passé par le passé, comment dire, permettre à des professionnels seychellois de venir dans nos établissements à La Réunion, par exemple, pour peaufiner leur formation, leur expertise et leur apporter tout l'accompagnement qui leur est nécessaire dans le cadre de leur fonctionnement au quotidien. Result Board Management dan Sekretarya Minis pour Spor, Lazenes ek Lafanmir, Kevin Vidot, i dir ki apre zot vizit La Réunion, zot in vwar nesesite ki bokou i merit ganny fer e ki zot bezwen reetabli kooperasyon e kolaborasyon avek ALEFPA pour anmenn lekspertiz dan bann domenn ki mank konesans. Mon pa krwar nou pou konmans lo zero, mon krwar i annan travay ki'n ganny fer deza, kot si ou annan lalwa ki an plas, savedir i annan deza en gran larout nou'n fer. Me selman kekfwa ki nou pou bezwen, se lekspertiz pour nou met bann diferan fonksyon an plas, en legzanp, en shelter pour bann dimoun avek vyolans domestik ki nou napa pour le moman, me selman sa i pou en konversasyon ki nou pou annan a LFPA, zot annan lekspertiz pour run tel shelter zot. So, i pou en kontinyasyon pour nou vreman met bann soulazman, pa zis shelter, me osi bann progranm entervansyon pour ed bann dimoun avek vyolans domestik, zot kapab reentegre dan zot louvraz e reentegre dan fanmir. Mon krwar i en leokri ozordi Sesel ki vre i annan bann zanfan ki pe ganny abize dan tou sort, mantal, seksyel, emosyonnel. E pour nou, i en leokri e nou pa krwar konman en gouvernman nou bezwen reste trankil, nou bezwen kontinyen anmenn soutyen pour nou bann zanfan. Nou zanfan i vilnerab, nou zanfan i bezwen proteksyon. Zot bezwen proteksyon bann adilt, zot bezwen proteksyon bann kominote e bann lorganizasyon ki ganny mete la pour vreman anmenn proteksyon pour nou bann zanfan. Pou anmenn en gran benefis pour nou minister an zeneral, akoz i annan detrwa area parey nou kapab dir ki nou vwar nou mank kapasite, nou mank lekspertiz. E La Réunion in dan sa bann domenn pour plizyer lannen, e nou kapab vwar e tande bann success stories, parey nou dir, de zot lenplimantasyon progranm prevansyon. E Sesel ozordi, si i annan keksoz ki nou bezwen met laksan lo la, se prevansyon. Malerezman, souvandfwa nou pe deal avek viktim, nou pe deal avek problenm, me nou pa pe met an plas bann progranm ki pou fer prevansyon, pou anpes nou bann zenn, nou dimoun dezabilite, nou bann dimoun aze, ouswa nou bann group vilnerab pour tonm dan sa bann fleo. Zot swete pour kontinyen travay an kolaborasyon avek kanmarad e anmenn plis soutyen e led pour bann dimoun avek dezabilite e lezot ki vilnerab. Enkorpor lanmizik dan laprantisaz e devlopman bann pti zanfan i bi en formasyon ki pe fer sa semenn. Sa i en kolaborasyon ant Konsey Nasyonal pour Lar e Artizana, Lenstiti Devlopman Petite Enfance e Konservatwar Nasyonal pour Lar. Lansman sa formasyon ki pe fer pandan sa semenn ti fer kot Teat Nasyonal Mont Fleuri yer. Ocean Souyave i sant sanson Dodo Pti Baba. Sa i en sanson ki souvandfwa bann manman i sant avek zot pti baba pour fer dormi. I osi en sanson ki bann pti zanfan i sante, sirtou dan daycare, pour aprann pronons e lir bann diferan silab e mo. Lanmizik i kapab fer zanfan aprann labaz, tel ki aprann bann let alfabet e osi konte. I osi devlop zanfan dan laspe sosyal e emosyonnel. Zisteman, sa semenn, en group lenstrikter lanmizik, ansenyan lanmizik dan lekol e osi bann zofisye sorti kot Lenstiti Petite Enfance pe partisip dan en formasyon pour aprann ki mannyer pour ankadre bann pti zanfan an servan lanmizik. Bann partisipan pe aprann ki mannyer pour edik zanfan an servan lanmizik pour devlop diferan konpetans, tel ki pour reste atantif, pour devlop zot kreativite, kominike e fer bon desizyon. As the children engage with positive music, whether through listening, singing, or moving to the rhythm, the brain undergoes a symphony of activity. And it also helps nurture creativity, enhance critical skills, and problem-solving skills. By fostering these abilities in our children at a very young age, we are equipping them with the necessary tools that will make learning more meaningful and also contribute towards success in primary education and beyond. Se en koup Britanik, Dokter Suzanne Young e Malcolm Young, ki sorti Sant Resers Petite Enfance, Birmingham, Langleter, ki pe fasilit sa formasyon. I hope that the practitioners, the people who participate in the workshops, they will learn the right kinds of songs to sing and how to sing them. They will learn about activities using instruments. They will learn about movement and games to play with children. And they will learn about the musical development of young children, because obviously from the age of birth to 5, there's a big changes in children's development. And we will talk about the kinds of issues that might be they need to think about. For example, technology. Is it something that's valuable to incorporate into practice? And I will have some ideas about that and about young children's use of music technologies in particular. I fer ki anmenmtan nou pe vreman remet lanfaz lo ledikasyon lanmizik. E alor sa, se sa pour vreman fer ki sa lanmizik i vin sa vreman sa i zouti edikasyonnel ki ganny servi dan tou lekol piblik, dan tou lekol prive, e anmenmtan osi i ava ed nou louvraz kot lekol lanmizik pou vin enn ki vin pli friktye as well. Lenstiti Devlopman Pti Anfans i dir ki envestir dan lanmizik i al pli lwen ki zis dan laklas. I osi ankouraz sosyete ki viv an armoni kot nou konpran kanmarad. E se la osi ki nou bilten i terminen. Donk, ankor en pti moman, Vitana Gabriel pou zwenn nou pou nouvel spor. E apre bilten meteo lo SBC 1, nou pou annan nou progranm lokal, Lopinyon, tandis ki lo SBC 2, 9 er, nou pou annan nou progranm News Extra. Mersi pour latansyon e bonswar.